Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Коӷониаа ргәараҭа, ари гәараҭа ҭбаауп. Сара исгәалашәоит, акыр шықәса саныхәыҷыз, сҭаацәа, сани саби убыс рҳәон, аусуреи аҵареи шәацәымаашьар, Коӷониа Ҷыӷьыц ихшара реиԥш шәҟалоит ҳәа. Сгәы иаанагодаз убысҟан санхәыҷыз абри шәыхьӡ анырҳәоз, абас зны ҳаилагыланы, иҿырԥшыгоу аԥсуа ҭаацәара шәоуп ҳәа шәара ишәызкны адырраҭара ҟаҳҵо. Ара ирызҳаит, иит, ирызҳаит 10-ҩык ахшара. 10-ҩык ахшара рахьтә рыцҳарас иҟалаз раԥхьаӡатәи аӷа ихы иагаз шәашьа Алықьса Коӷониа ааҩык ахшара дреиҵбын. Агьи шәаҳәшьеиҳабы Ԥиԥиаа ран уи лыԥсҭазаара лыԥсаххеит, Мариа. Иахьа ааҩык аишьцәа, аиҳәшьцәа абра, абри агәараҭаҟны шәыҟоуп. Иура, иҳардыр абарҭ уашьцәа, уаҳәшьцәа. Даара ибзиахәуп, Катиа. Ара иахьатәи ҳаиниара, ари даараӡа ибзиоу усуп. Избанзар, аџьабааи абзабааи еицуп рҳәоит. Ара сара ишысҳәо убриоуп. Ҳара ҳаиҳабы Костиа абра дгылоуп, Костиа ахаҿы. Иоуп. Аҳа, Костиа иоуп, Костиа иоуп. Ари аиҳабы. Костиа иоуп. Уи, макьана еиҳабуп. Уи ишьҭанеиуа абра ҳаҳәшьа, зегьы ҳзааӡахьоу абра дгылоуп, Венера лхаҵкы. Венера лоуп, Венера лоуп, даараӡа ибзиоуп. Нас? Нас сара сыҟоуп. Нас шәара шәоуп, Иура, сара соуп. Ахԥатәи шәа шәоуп. Ари сара соуп. Анаҩсаны Жорж ҳәа, даараӡа ара шәара шәоуп. Ҳашьа, ҳашьа абра дгылоуп. Анаҩсаны Славик абра дыҟоуп. Славик. Аиеи, убри инаҩсаны, аҵыхәтәаны, зегьы хзыркәшо Рода ара дыҟоуп. Аиҳәшьцәа, уажәы аиҳәшьцәа рахь исҳәарц исҭаху убриоуп. Ари ҳаб иҩнаҭа иҟоу иоуп Рода. Егьырахь аиҳәшьцәа абра дгылоуп, Венера лнаҩсаны, Еҭери Коӷониаԥҳа. Акыраӡа избахьоу, атәым бызшәала аҵара иалгахьоу, ари англыз бызшәа ала аҵара лҵон, далгахьеит, Пицунда раԥхьа ианаадыртуаз, убра занааҭ қәыԥшцәа ҳәа убра дрышьҭын, убра нахыс, убра дыҟоуп, убыс, абас аԥсҭазаара. Агьи Лиалиа абра дгылоуп, ари аӡӷабцәа рахь иҳаиҵбу лоуп, иреиҵбу лоуп. Аиаша абасҳәап, абри аӡӷаб убриаҟара деиқәшәоуп. Ари анкьа акласс ҳанҭаз егьыз абарҭ ахаԥшьгаратә ансамбльқәа еиҿкаамыз Кәтол, Катиа, бареи ибзианы ибдыруеит. Абраҟа аҟармаҵыс ҳәа илышьҭан. Ари ашәа уамашәа ибзианы илҳәон. Кәыртуа ишәҟәы аҟны убраҟа абри Кәтолтәи ҳара абри ансамбль ахьыҟоу, абра раԥхьа дгылоуп лара, даҵәрышкәаӡа, дыԥшӡа ҟәаҟәараӡа, убас уаҩ даалеилаҳартә иҟалоуп, уажәшьҭа хәыҷык дбыргхеит, аха уи иаԥырхагам. Зегьы абас. Абарҭ аҭаацәара зегьы ҳшәырдырит, ус ами, аӡәгьы дыбжьамыжькәа. Иура, зегь ҭаацәароума, ахшара рымоума, амоҭацәа рымоума? Абарҭ зегьы абра игылоу. Аԥсҭазаараҿы зегьы абас иҟоуп. Аӡәызаҵәык Венера ҳара даҳмышьҭызт, ҳара ҳааӡара дадхаланы Венера дыӡӷабны дҳамоуп. Аҳа, ҭаацәара иалан. Ҭаацәара далан. Егьырҭ зегьы ҭаацәара. Егьырҭ зегьы ҭаацәароуп. Иҭаацәароуп, ахшарагь рымазар. Ара ахшара рымоуп, амоҭацәа рымоуп. Иарбанызаалакгьы изхашшаауагь рымамкәан абас иҟоуп. Ҳара ҳҭаацәара абри Ҷаӷьыц Коӷониа иҭаацәара иаҵанакуа 74-уаак ауаа ҳаҟоуп. 74. Шәани шәаби ирхылҵыз, ҳани ҳаби ирхылҵыз, урҭ ирхылҵыз, амоҭацәа зҳәаз еиԥш, абас зегь неидкыланы, 74-ҩык ҳаҟоуп. 74-ҩык шәыҟоуп. 74. Шәышԥарааӡоз шәани шәаби, ишәыларааӡоз, ишәабжьыргоз, абри уалацәажәар сҭахуп. Ҳаби ҳани ҳара ирҳәоз аҟны ҳаҟан есымша. Акласс ахь ҳцар ҳхынҳәны ҳааны, уахьгьы аус уны ачаи ҿыхны, насгьы уаха афархь еизганы, ауаџьаҟ амца ҭаҵаны, ацәашьыла абас аҵара ҳҵон. Аиеи. Аҵара шәадырԥхьалон. Аиеи. Ҳан уаха шаанӡа аӡәгьы игәы аҩны. Ҳаб аусурахьынтәи зегьы ҳааин-гин крафаны ҳанааилатәалак, хәыҷык аӡәгьы илахь, ҳан лылахь еиқәны ианибалак, иҟои, дызусҭада, исҳәаз ҟазымҵаз ӡәыр дыҟоума, егьиума? Абри еигәарҭон, ҳаб адунеихаан алабала даҳаламкьысӡацызт. Ҳан аӡӷабцәа рахь убыс лҳәон, шәара шәаб дышәмырԥхашьан, иџьабаа шәмырӡын. Ус лҳәон. Шәан лыӡбахә ҳашәҳәар сҭахуп. Илыжәлаз, дышԥаҟаз, лусушьа. Дагрԥҳан. Абра дрыхшеит. Илыхьӡыз? Катушьа. Катушьа. Катушьа Агрԥҳа. Ҳлааӡеит, 10-ҩык ҳлыхшеит, 10-ҩык ҳлааӡеит. Леишәа дыцәгьан. Дыџьбаран. Дыџьбаран, уиҵасқәа мҩаԥыжәгала ҳашәмырԥхашьан лҳәон рыцҳа. Илҳәоз шәахыԥан ҟалахьазма? Ҟалома бара, ҟалашьа амоума? Папагь ҳаишьуан. Ҳаишьуан. Ишәҳәар сҭахуп, шәара, абри шәара-шәара шәеизыҟазаашьа. Умаӡакгьы шәыбжьамызт, аишьцәа, аиҳәшьцәа. Шәеибааӡашьа шԥаҟаз? Ҳара бзиа ҳаибабон, пату еиқәаҳҵон, иахьа абыржәраанӡагьы ҳаныхәыҷқәазтәи ҳгәыбылра абас еибакны ҳаҟоуп, сеидру. Шәеицхыраауама? Зегьы ҳаицхырааны, ҳнапы еилакны, аӡә игу аӡә иаҳәо, ҳареи-ҳареи еибыҳәо, абас иҟоу ҳауп. Абас шәыҟоуп. Да. Сара еилыскаар сҭахуп, абра шәаныхәыҷқәаз, шәара шәшеицхыраауаз, пату шеиқәышәҵоз, шәандуха убри уигьы шәымоума, аишьцәа роума, аиҳәшьцәа роума, иаҳа шәыгәбылра, насгьы дыҟоума иаҳа шәеидызкыло ҳәа шәыҩнаҭаҟны аӡәыр? Ну, ҳаидызкыло иҳамоу уи нас, зыԥсҭазаара зқәылҵаз ҳара ҳауп, Венера лоуп, естественно, уи нас. Шәаҳәшьеиҳабы. Аиеи, Венера лоуп. Убри илҳәо макьана ҳазыӡырҩуеит зегьы. Командаҟаҵаҩыс дшәымоума? Иаҳҳәозар, иахьӡузеи, иӷәӷәоуп ажәа командаҟаҵараха. Ус иԥсыҽынгьы дцәажәоит, усгьы аныҟалҵо ҟалоит. Аҳа, шәеидызкылоит, ҳаидызкылоит. Ааи, ааи, уи лоуп нас. Егьыс ахацәа рахь, ахацәа Жьоржь дыҟоуп, Иура дыҟоуп, иаҳҭаху Котик дыҟоуп, уи аԥсҭазаараҿы азҵаарахь уҭиша, иногда узырхәыцуа рацәоуп. Убырҭ ҳрызҵаауеит. Шәрызҵаауеит. Урҭ ҳрызҵаауеит. Аҩнаҭа дуӡӡа ахагылара ус имариаӡам. Абра, нас, аҩнаҭа аԥшәма ҳәа уԥхьаӡоуп. Моҭагьы абра дудгылоуп. Иаҵанакуеи уара узыҳәан абас абри аҩыза аҩнаҭа ду уаԥшәыма хаданы уахьыҟоу? Катиа даара сшәон аԥхьа. Мапгьы скит хәыҷык, аха уара уахамгылар ҟалом рҳәан, адҵагьы сырҭан, абра сыҟоуп макьана. Сылшо ахәыҷы ала сеидру, ианааиуа сырԥылоит, шьыбжьык ахь знык, ҩынтә, хынтә иасуеит, ушԥаҟоу, иҟоу, иугу, иубзои. Ну, ажәакала, абарҭ макьана сырҳәазо срыман иааиуеит. Саргьы ишыббо ала схы сахәоит, анахь-арахь сеидру. Ус ушыҟам ҳдыруеит. Ҩызӡаҵәҟьа утәаны ақыҭаҿгьы ахныҟәгара даара ицәгьоуп. Анахьоума, арахьоума, Аҟәагьы уахь снабыжьҟьаны уск зуеит, арахь сеидру амоҭацәа зегьы хәыҷқәагьы. Урыхьӡарц уаҿуп. Сеидру иахьынӡасылшо убри саҿуп, иахьынӡананаго ҳбап. Иҵегьы иацҳҵап. Жьоржь, иаҵанакуеи абас аиашьала, еиҳәшьала абра шәанеиқәшәо, шәаб игәараҭаҿы? Абри аҵкыс еиӷьу адунеи аҟны ыҟаӡамзаап, аиаша азыҳәа. Ну, есымшаԥы, вообще ныҳәак уахь, Аҟәа, ну, 60 шықәса рзыҳәа наҟ-ааи абрахь ҳаиасит, ҳара амолодежь ԥыҭҩык ҳҽеидкылан, аха ес праздник, нас, ныҳәак ааҟаланы, ашықәс ҿыц иныдкыланы зегьы-зегьы абра ҳаисоит. Абраҟа, нас, ҳахьыз-ҳахьааӡаз абри аҵкыс еиӷьу ыҟами, иабыкәу ахьӡу. Раԥхьа инаргыланы ари амшаԥы, уи нас, ҳахьыҟазаалакгьы ҳмоҭацәа роума, ҳаума, ус традицианы ишәымоуп. Уи ари традицианы иҟоуп, имаазгьы ателефон ҳаизасуеит, иҟоузеи, дычмазаҩымзар, ԥсыровно даароуп. Даароуп. Уаҳа ԥсыхәа имаӡам. Абас шәанааиқәшәо шәзиаҵанакуеи? Ҳабзиабара аҵанакуеит, иаҵанакгәышьои уаҳа. Аиҳәшьцәа, аишьцәа, цәгьала абзиабара ҳамоуп. Иахьа икәымкәа, ма укаҳама, ма угылама, Дида дышԥаҟоу ҳәа ҳҵаауеит, ҳахаҵгылоит. Иаша, ҷыдарас иамои абри аҩнаҭа, аӡбахә бҳәозар, иззымдыруа идбырдырырц азыҳәаны? Ҷыда бааԥс амаӡам абри аҩнаҭа. Абри аҩнаҭа ҳани ҳаби убысала ҳрааӡеит. Сан рыцҳа, уаха сааҭ 2-нӡа дзыцәаӡомызт дышьҭалан. Зегь анышьҭалҵалак, днарылаԥшны игәалҭон, ӡәыр ахы зиқәихыма, ӡәыр иқәума ҳәа. Нас уи нахыс аҳаиа ҷышь иҳәан иҟан анкьа. Убри аҳаиа ҷышь еилызгылан дысуан. Дысуан, дхахон. Дхахон, дысуан. Убри ахаха, убри аҟаҵагақәа шынеимкузгьы иҵәахны иҳамоуп ҳара. Ҳара уажә ҳааины ҳахьыҟоу, анкьа жәытә инаркны, ҳарҭ еицаҳдыруаз Ҷыӷьыц Кәыӷәаниа ихшара, ихы ихшара роуп. 10-ҩык ахшара драбын уи, абри агәараҭаҿы. Ран Агрԥҳа. Абарҭ ирхылҵыз, урҭ ирхылҵыз, иаҳҳәозар, иахьа абра еизаны иҟоуп ԥшьабиԥарак. Ани аби рыԥсҭазаара иалҵхьеит, аха дара рҭоурых иацызҵо, рџьынџь иацызҵо, абас еиԥш иҟоу ахшара анырҭынха, урҭ ԥсуп ҳәа иҳаԥхьаӡаӡом. Уажә ҳазҭоу Кәыӷәаниаа рҭаацәара шәҳардырыр ҳҭахуп еиҳаб-еиҳабыла. Деиҳабуп ҳәа здыруеит Константин Кәыӷәаниа Ҷыӷьыц-иԥа. Иҳардыр уара ухы ухшара. Заҟаҩы уԥшәма ԥҳәыс, ухшара, умоҭацәа? Лида Александровна, ари сыԥҳәыс лоуп. Шәыԥшәма. Абар, аиеи, сыԥшәма лоуп, 48 шықәса ҳаицынхоит. Оо, даараӡа ибзиоуп. Аиеи. Ари сыӡӷаб аиҳаб лоуп. Аиҵбы Ленинград аус луеит, хаҵа дрымоуп. Ари смоҭа, убри лыҷкәын иоуп, Сандрик. Ари Марина, Марина лыхьӡуп, абри сыӡӷаб, шәыӡӷаб. Сыӡӷаб лхәыҷы лоуп. Аҳа, даараӡа ибзиоуп. Аҵара змоу ыҟоума шәара шәыхшара рахьынтәи? Аҵара ари Москва далгахьеит, экономический. Вот, пожалуйста, вот расскажите о себе. Вы старшая дочка. Да. Да, расскажите, где вы учились, чем вы занимались? Я училась в Москве, окончила Московский кооперативный институт, экономика, торговля, факультет. Потом очень много ещё тоже училась. Папа в то время работал в Санкт-Петербурге, и как бы я тоже приехала к нему, там жила. На данный момент я вернулась, потому что папа с мамой так захотели и... Ну, немножечко, да, ну тоже, ну, не то чтобы вынуждена, я сама давно хотела, в принципе, всегда хотела. Я никогда не разрывала связь со своей семьёй, со своим домом, со своей родиной. Мы все очень любим. Вообще, я считаю, что все абхазцы очень любят свою родину. У нас самая красивая земля, у нас такая природа, у нас такое всё. И мы все, где бы ни находились и когда бы мы чем бы ни занимались, у нас всегда всех тянет обратно. Великолепно. Всегда. Вот скажите, вы откуда родом? Ой, у меня отец военный, так что лётчик, лётчик у меня отец. Да, да, лётчик, Герой Советского Союза, да. Бондарь Александр Алексеевич. Очень приятно. Вот, короче, я побывала во многих точках бывшего Советского Союза. Родилась, нет, родилась в Риге, училась в Ростове, Муж тоже там, как говорится, там встретила своего мужа. Вот в этом году уже будет в октябре месяце 50 лет, как я за ним замужем. Ой, как здорово. Можно праздновать золотую свадьбу. Конечно. Вот расскажите, вы кто? Я внук Константина Чигицевича. Чем занимаетесь? Учусь в университете, ВАГУ, исторический факультет. Закончил армию. Сейчас на данный момент дедушке помогаю, стараюсь, чтоб ему только лучше было всегда. Ещё у нас был сын, вот он сейчас уже воевал в Шарапине. Сейчас похоронили. Когония Илья Константинович. Он у нас недавно, очень, да? Да, он у нас очень был хороший мальчик, в принципе, такой очень интересный был. Свой долг, во всяком случае, родине он отдал, потому что он уехал из Санкт-Петербурга во время военных действий. В 19 лет. Вот, и воевал здесь. Воевал здесь, да, воевал. Он приехал, правда, немножко попозже, но всё равно 8 месяцев, как у него записано в его удостоверении, он отвоевал. А это ваша? Это моя дочка. Дочка. И где же она учится? Во второй школе в Сухуми. Наверняка учится хорошо. Нет, ну она не совсем отличница, у нас есть четвёрки. Но остальные все пятёрки. Она старается. Да. Иура, иҳардыр ухы-ухшара. Сара сарӷьарахь игылоу сыԥшәма лоуп, Ҳашԥҳауп. Егьирахь абра аҷкәын, сыҷкәын еиҳабы, аҷкәын еиҳабы. Адгәыр Коӷониа, Очамчыра, прокурорс аус зуа иоуп. Егьирахь ара дыҟоуп. Даур, ари Аҟәа шәара иаҳа дыжәдыруеит са саасҭа, убра анхарҭатә усбарҭа деиҳабуп. Дасу дара рҭоурых дҳарҳәап, заҟаҩы ахшара шәранада, шәрабада? Сара исымоуп хҩык аԥацәа. Урҭ рыҳәса хҩык. Амоҭацәа хәҩык. Амоҭацәа. Аҷкәынцәагьы ыҟоуп, аӡӷабцәагьы ыҟоуп, зҳәаз еиԥш, зегь рыла абас Анцәа ишиҳәара шәыҟоуп, ҳаиқәшәаны Анцәа ҳаҟоуп, ишиҳәара макьана шәыҟоуп. Анцәа иҳәозар. Абра Коӷониа рыҩнаҭа шәаанагеижьҭеи заҟа шықәса ҵуеи? Ну, сара саанагеижьҭеи Коӷониа рыҩнаҭаҿы 45 шықәса, сынтәа нас иҵит. Аҭаацәа ҭбара сахьаанагаз, ҭаацәара ду, ҭаацәара зҳәатәы еиқәшәо, аӡәк еиԥш аиҵбы ииҭаху здыруаз, еиҳабы ииҭаху здыруаз, абас иахьагьы нас абас иҟоу аҭаацәараҿы сара насыԥ змоу ԥҳәысны схы сыԥхьаӡоит, абри аҭаацәараҿы аԥсҭазаара иахьсоуз. Даараӡа иссируп, даараӡа иссируп. Саргьы еиҳәшьак леиԥш убыс бзиа сырбоит, даԥхәындоума, данхәыԥҳаума, зегь рџьабаа, ҳахшара рааӡараҿ зегь санхәыԥҳацәа рџьабаа рацәаны исыдуп, сабхәынцәа рџьабаа рацәаны исыдуп. Ҳара иахьа ҳаҳәшьа Мадонна ҳәа ласҳәоит, нас ҳара аԥсуа ҵас ламысла нас ахьӡ-шьарас Мадонна захьӡу, абри ҳара нас ҳҵакыра, нас ҳани ҳаби рҵакыра аҿы зегь рыҵкыс аџьабаа зманы ҳәа иаҳаԥхьаӡо, ҳгәахәтәы ҳахьӡаны ҳаҟоуп ҳәа ззаҳҳәо, лара лыланы абас исыԥхьаӡоуп. Ҳашҭа ԥшӡазар, ҳашҭа чеиџьыка ацзар, зегьы ҳзырҟаҵо, изырмақароу ҳәа иҳамоу ҳаҳәшьа еиҳабы Мадонна. Убри анаҩсан сацала еиҵбы, абри зегьы нтәарак, нас иахьа ҳаизама, ҳаама, аишәаргылара ҳамама, Агәаланӡиа ԥҳа, Агәаланӡиа ԥҳа, саҳәшьеиҵб Агәаланӡиа ԥҳа, зегьы аџьабаа, зегь рыҵкыс лара илхысуеит, избанзар, зегь абас ҳанеизо, зегь дароуп ҳнавага-аавагылоит, основной зегь лылхылҵуеит. Уаҩнеи сацала Ҟәымшәышә Амҷыԥҳа. Бааи, Амҷыԥҳа дарбану, баскьа, баскьа, баскьа. Амҷыԥҳа лхы лыхшара лара абас иҟалоуп. Убри аныс ҳацала еиҳабы, ақалақь аҿы иааӡаз, Урыстәыла иааӡаз, иахьа Кәтол ақыҭан сабхәынцәа рааигәара анхара ҟаҳҵоит ҳәа, анхара ҟаҵаны, анҵыра ҟаҵаны, аџьабаа бабаны, абас иҟаланы, абас ала аицалацәа, уи ауаҩы данцәажәо сбааԥсуп, ҳҳәатәы еиқәшәом ҳәа нас акәым. Действительно, бзиа ҳаибабоит еиҳәшьцәак реиԥш. Иҳаланага, уажә ҳара уажәшьҭа ҳбыргуп ҳәа ҳхы ҳаԥхьаӡо аҟынӡа ҳлеит. Егьырҭ аҿар иҳаланагалазгьы еиҳәшьцәак еиԥш бзиа еибабоит, ирылшо ала рыхшаз рааӡоит, Абас иҳалшола, абас ҳауп, ҳхандеиуа. Уажәы ҳаиҭахынҳәып Иура Коӷониа иҭаацәа рахь. Лара иԥшәма ԥҳәыс лыхшара раԥхьа лацалацәа рыӡбахә лҳәарц лҭаххеит, уигьы ԥсыуароуп, уигьы ҳаҭыр қәҵароуп. Сара ҳаԥсуа телехәаԥшцәа иҵегьы инарҭбааны Иура Коӷониа иҭаацәеи иареи шәсырдырыр сҭахуп. Иура ари Аԥсны еицырдыруа уаҩуп, журналиступ, акыр шықәса инеиԥынкылан араионтә газеҭ «Аԥхьа коммунизм» ахь ҳзышьҭаз, нас «Ерцахә» ҳәа ахьӡ зыԥсаху, абраҵәҟьа джурналистын, деиҳабын, дредакторын, уи анаҩс аамҭак азы Кәтол ақыҭа хадас аус иуан, иахьагьы дыхьӡырҳәагаха абри абра Кәтоли Аҟәеи Аԥсны еицырдыруа уаҩуп. Хҩык аҷкәынцәа сымоуп уҳәеит. Аиҳабы дарбану? Аиҳабы Адгәыр иоуп. Адгәыр, иҳауҳәар улшома уара ҵарас узылгаз, ус ушьа шыҟоу, уҭаацәарагь ҳардыр, уԥшәма ԥҳәыс дарбану? Ну, аҵара ҳәа сзылгаз Аԥсуа университет салгеит, уажәы хәышықәса ҵуеит Очамчыра апрокурор хадас аус зуеижьҭеи. Ну, сҭаацәара абра исывагылоуп. Да, иаҳшәырдыри? Абра ари уԥшәма ԥҳәыс лоуп. Ибыхьӡ ибыжәлои? Хаџьымба Виолетта, Дҳаџьымԥҳауп. Дҳаџьымԥҳауп. Уи бзиоуп, ахшара заҟа иумада? Ҩыџьа ахәыҷқәа сымоуп. Аҷкәыни аӡӷаби. Аӡӷаби, Лаура лыхьӡуп, ари Леон ихьӡуп. Уи даараӡа ибзиоуп. Уара уашьа, уара унаҩс ицо аиашьа дарбану? Даур иоуп. Даур уоуп. Даур, ухы ҳардыр, уҩызцәа ҳардыр, уҭаацәара ҳардыр, узылгахьеи? Сара салгеит, дас Аԥсны аҳәынҭқарра университет салгеит, аекономика афакультет. Уажәшьҭа 10 шықәса ҵуеит аҩнтә усбарҭа аҿы, нас убра аус зуеит, ԥшьышықәса ҵуеит. Иарбан ҩну? Аҩнтә усбарҭа ԥшьба рҿы аус зуан. Аԥшьбатәи аҟны. Аԥшьбатәи. Уажәшьҭа ԥшьышықәса ҵуеит, нас аҳҭнықалақь Аҟәа аҩнтә усбарҭақәа зегьы убра еиҳабыс напхгара азызуеит, аус зуеит. Исылшала, нас, сҭаацәа, сани саби издырбаз, абар аҩнҭа ду, нас, сабдуи сандуи иаҳдырҵаз ала абас ҳхы мҩаԥаҳгар ҳҭахуп. Даараӡа иссируп. Уҭаацәа ҳардыр. Сҭаацәа, сыԥшәма ԥҳәыс. Иԥшәма ԥҳәыс арахь бааскьеи, иӡӷаб, ԥара дивдгылоушәа сгәы иабоит, усоума? Иԥшәма, бара ибыжәлои, ибыхьӡ? Ӷәынџьиоуп. Ӷәынџьиаԥҳа. Додо сыхьӡуп. Бзылгахьеи бара? Сара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Иарбан факультету? Педагогический. Педфак балгеит. Џьара акыр аус буама? Мамоу, схәыҷқәа сара. Заҟа ҩы бымада ахәыҷ? Хҩык. Хҩык ахәыҷқәа. Даи ҳардыр ахәыҷқәа. Ари аҷкәын иоуп. Аиҳаб иоуп. Иухьӡу, иужәлои? Скоӷониоуп, Алексеи сыхьӡуп, Даур иԥа соуп. Уа, Алықьса Коӷониа ҳәа, шәаншьа, шәаб иашьа, аиҳабы. Ихьӡ аҳҵеит абри, нас убыс аҭоурых ыҟан. Коӷониа аплемианникцәа, нас ус ҳҳәоит, нас аиҳабацәа. Шәашьаԥацәа. Ирхылҵыз Коӷониа дреиҳабуп азыҳәаны абас аиҳабацәа сразҵааны, абри саб иашьа рыцҳа, ихьӡ ихьӡысҵар сҭахуп, анысҳәа зегьы ҽакны иақәшаҳаҭхан, убас ахьӡ иаҳҭеит. Ателехәаԥшцәа еиҭаргәаласыршәар сҭахуп, Коӷониа Алықьса, ари 1998 шықәса рзыҳәаны ақырҭцәеи аԥсуааи раԥхьатәи реидыслараҟны, Дранда аеропорт аҟны иҭархаз, абарҭ рашьа иакәын, ахшараҟны аабатәи ахшара, аԥырҩы, ахьӡырҳәага иакәын, аҭаацәара алалара азыҳәаны ачара аҽазыҟаҵара ишаҿыз, абас арыцҳарыла абри аҩнаҭаҟны абас аҵеи ссир далыԥсааит. Аха уи ихьӡ иацызҵаша, ихьӡ ихьӡҵаны уҷкәын изҳауеит. Иарбан школу узҭоу? Аԥшьбатәи ашкол сҭоуп, 10-тәи акласс. Нас уаргьы уԥырҩхарц угәы иҭоу, мамзаргьы даҽазы? Мамоу, са институт ФСБ сҭалар сҭахуп, Москва иоу. Уа, ибзиоуп, ақәҿиарақәа узеиӷьаҳшьоит. Егьырҭ ухшара иарбан, ибыхьӡ, ибыжьла ҳаҳәи? Са Ека Коӷониа сыхьӡуп, аабатәи акласс сҭоуп, аԥшьбатәи ашкол. Бызлакәхарц ибҭахои? Амедицинахь сҭаларц сгәы иҭоуп. Даараӡа ибзиоуп. Дима сыхьӡуп, Скоӷониоуп, Иура Коӷониа иԥа аиҵбы соуп, сара аҩнаҭа Кәтол аҩны иҟоу соуп. Аа, уара уоуп аҩны иҟоу, Анцәа узирҳаат, уҭаацәа ҳардыр. Сҭаацәа, сара абыржәы ааигәоуп аҭаацәа Аҭаацәара уаналалаз. Аа, макьана дцәажәаӡом, нас уи бзиоуп, уигьы ԥсуа ҵасуп, ҳқьабзоуп, илыжәлои, илыхьӡуи? Гәагәуаԥҳауп. Гәагәуаԥҳауп. Даара ҳаигәырӷьоит, бышәикхаат, абри аҩнаҭа иамоу ахьӡ иҵегь ишьҭышәхратә убыс амч алша Анцәа ишәиҭаат. Уара узылгахьеи ҵарас? Сара макьана аҵара саламгаӡац, арра схызгеит, Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы аԥшьбатәи акурс ахь аҵара сҵоит. Даараӡа иссируп, иарбан факультету? Економика, юриспруденциа факультет. Даараӡа ибзиоуп. Уԥшәма ԥҳәыс? Очамчыра аналоговый аҿы аус зуеит. Аус ууеит, усқәа еснагь абзиара ирызкызаат. Уԥшәма ԥҳәыс аҵара дҭоу, мамзаргьы дҭаларц лгәы иҭоу? Аҵара дҭоуп, заочно дҭоуп. Иарбан? Медицинатә коллеџь. Амедицинатә коллеџь. Даараӡа ибзиоуп, даараӡа ибзиоуп. Иура, ухы-ухшара ӡәыр дыбжьаҳажьма? Иуҳәои, абри абас еиԥш уара узы иаҵанакуеи абас уеиҵаҩҩы уахьыҟоу? Дара аԥсҭазаараҿы иаҵанакуа, са сзыҳәа иаҵанакуа убриоуп, уажәшьҭа уфгәышьа ҳәа сыԥсы сшьартә еиԥш аҭагылазаашьа сымоуп. Уи ала исҳәарц исҭаху убриоуп, сыԥсы сшьартә еиԥш. Сара ари са сыҩнаҭа мацара акәӡам, сашьцәа рыҩнаҭа, аҳәсақәа рыҩнаҭақәа рҿы иахьа нас наҟ иҳацәцахьоу урҭ ҳгәалаҳаршәагәышьоит, ахаангьы ҳхашҭран ҳаҟам, аха дара дасу, дара рхәышҭаарамца ижжаӡа ишиқәу збоит, уи даара сгәы ҟанаҵоит. Даараӡа ибзиоуп. Ну, сара схәыҷқәа зааӡо Мҷыԥҳауп. Мҷыԥҳауп. Ааи. Бабатәиу быхьӡ быжәла ҳаҳәа? Сырма Мҷыԥҳа, Ӷәада ақыҭа. Иашан, баб иахьыӡу? Владимир иԥҳа соуп. Да. Иаҵанакуеи бара абри аҩыза агәараҭа ҭбаа аҟны бахьырҭацо? Даараӡа Иҭакԥхықәроуп. Иҭакԥхықәроуп даараӡа. Ргәаҟаҵара былшома, бахьӡома? Усшәа сгәы иаанагоит. Ибзиоуп. Џьорџь, заҟаҩ ахшарау рабыда, шәрабыда, шәраныда? Ну, хҩуаак. Хҩуаак, абра Ҷкәынак, ҩыџьа аӡӷабцәа иоуп. Дара ҳрыҿцәажәап, абра игылоуп, усоума? Аҷкәын абри иоуп. Аҷкәын абри иоуп, ухьӡ ужәла ҳа. Саид сыхьӡуп, сара Скәаӷәаниоуп. Узҿуи, узылгахьеи? Аҟәа сцоуп, Аҟәатәи аинститут аҿы. Иаарту, Аҟәатәи иаарту аинститут. Ахԥатәи акурс аҿы. Иарбан факультету? Организация перевозок ахьӡуп, урыс бызшәала иуҳәозар, управление на транспорт. Ахԥатәи акурс аҿы сцоуп. Уҭаацәароуп? Сҭаацәароуп. Абри лоума, да, дабоҟоу? Саҳәшьа лоуп, аиҳабы. Аа, бааскьа, бара бааскьа, иԥшәма ԥҳәыс ибыжьлоу, Елана Ҳашԥҳа. Ҳашԥҳа, бабатәиу? Аҟәатәиуп. Ари шәыҷкәын иоуп, ус аума? Нестор Коӷониа. Нестор Коӷониа иоума? Нестор дуӡӡа, уи даараӡа ибзиоуп. Иҵегь ахшара шәымоума? Аа, даҽа ҷкәынак дшәымоуп, Анцәа ирызирҳаат. Бзылгеи, ҵарас ибымои? Аҵара сҭоуп. Иарбану? Аԥсны аҳәынҭқарратә университет. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, афакультет? Юридический. Аиурист факультет. Иарбан курсу? Аҩбатәи. О, бызлахьӡу, ҩыџьа аҷкәынцәа ааӡоу, уи даараӡа ибзиоуп. Иаҵанакуеи уара уандуи уабдуи угәалашәома? Мап, сара схәыҷын, сандуи сабдуи Угәалашәаӡом. Сгәалашәаӡом, да. Сырхьымӡаӡеит. Рыӡбахә шԥарҳәо уара, угәаҟны инхои уҭаацәа рҟынтәи? Ну, рыӡбахә ишыҟоу аԥсуа ҭаацәаран, сабду сихьымӡеит, аха дхаҵа ӷьеҩын, аԥсуара ныҟәызгоз, пату ақәызҵоз хаҵан, ақыҭараҿы ақыҭа зегьы дырдыруан, Ииашоуп, ҳаҭыр убыс иҟаз зқәырҵоз уаҩуп, уаҩын. Ииашоуп. Ушьҭа уаҳәшьцәа ҳардыр, ибыжәлои, ибыхьӡуи? Хьыбла Кәакәаниаԥҳа сыхьӡуп. Бызҿуи? Аҵара сҭоуп. Иарбан? Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, ахԥатәи акурс стәоуп, медицинская биохимиа сҭоуп. Уаа, даараӡа ибзиоуп, даараӡа ибзиоуп, бара? Сара Катушьа Коӷониаԥҳа аҵара сҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿ, афилологиа афакультет, англыз бызшәа. Бара банду быхьӡуп. Ааи. Катушьа Агрԥҳа лҟынтә иаауеит. Иргәаԥхома быхьӡ анырҳәалак Катушьа ҳәа? Ааи, аԥсуа хьӡуп ҳәан иргәаԥхоит. Даараӡа ибзиоуп, Анцәа шәнаигӡаат. Жьоржь, даара ҳуқәныҳәаратәы, даараӡа уеигәырӷьаратәы уҟоуп, уԥа дышәикханы дгылоуп, уӡӷабцәа анасыԥ бзиа Анцәа ириҭааит. Жьоржь, уара унаҩс дарбану аишьцәа, аиҳәшьцәа рахьынтә изыҟны снеиуада? Сара сышьҭахь Ҭери лоуп. Ари сыҷкәыноуп, ари сҭаацәа лоуп. Ҩыџьа аҷкәынцәа моҭацәа сымоуп. И аӡӷаб моҭа, аӡӷаб моҭа дсымоуп. Даараӡа ибзиоуп. Ҭаца лоуп. Ибыжьлоу, ибыхьӡу? Сара Саиԥҳауп, Жана сыхьӡуп. Бабатәиу? Гагратәиуп сара. Да, даараӡа ибзиоуп. Быхшара ыҟоуп, усоума? Хҩык. Хҩык. Ари сыԥҳа лоуп, Сариа лыхьӡуп, Коӷониаԥҳауп. Ари Тристан иоуп, ари Сандро иоуп. Арҭ аҩыџьагьы ашкол аҿы иҭоуп, аԥшьбатәи ашкол аҿы. Аӡәы аҩбатәи акласс, ари ахәбатәи акласс, ари асадик, ахәыҷбаҳчахь дныҟәоит. Арахь ирлас-ырласны уабдуи уандуи рашҭахь уааиуама? Сааиуеит, иахьа смаарцгьы, иахьа ныҳәоуп, есныҳәа ҳааиуеит, ари ҳабду ишҭоуп. Бзиа иубома? Ишԥасымбо? Иузырбои? Схәыҷра ара ииасит зегьы-зегьы. Ихәыҷра ара ииасит. Даараӡа иссируп, даара шәысгәаԥхоит. Џьабаа ацзар акәхап аҭаацәа ду ҳәа, нас, ихәыҷ, имаҷ, иду, нас шәыҷкәын иоуп, шәыӡӷабгьы дыҟоуп. Ааи. Рааӡара ус имариамзар акәхап. Ааӡарақәа ус имариоума, иаҳа усҟантәи аамҭа, аибашьра ҟалаанӡатәи аамҭоуп ари. Иаҳагьы ус иҟан, аха уажәшьҭа. Уажәшьҭа иаҳа шәгәы ҭыгома? Уажәшьҭа дара ирызҳаит, ҳаилыркаауа иҟалеит. Даараӡа иссируп. Сара исыхьӡуп Сандро. Ужәлои? Коӷониа. Уаб ихьӡ ҳәеи? Руслан. Сара исыхьӡуп Сариа, исыжәлоуп Коӷониа. Заҟа рҿы бтәои? Ахәбатәи аҿы. Ирлас-ырлас иаажәгома, арахь ирлас-ырлас шәаалома? Ҳааиуеит арахь, игәырӷьароуп дара рзыҳәан арахь ааира, избанзар ашҭа дууп, ауацәа бзиа ирбоит цәгьала. Арахь, Аҟәантәи ҳәа амҩа ҳанаақәло, абра сзынаӡандаз ҳәан, убыс сгәы ыҟоуп есымша. Схәыҷқәагьы убыс иргәаҟуеит. Ашәа ҳәоуп ианаауа, арахь ишаауа, аиаша азыҳәан, машьынаҿ ашәа рҳәоит, ааи. Ҳара Кәтолҟа ҳцоит, аӡәы акы аниҳәалак, арахь ақыҭарахь ҳара Кәтолҟа ҳцоит ҳәаны, убригьы ашкол аҿы ирҳәоит абарҭ. Убасҟак бзиа рбоит. Даараӡа иҭабуп, иҭабуп, ԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҩыџьа аӡӷабцәа сымоуп. Ари деиҵбуп, егьи иахьа дҳақәымшәеит уахь. Ҭаацәара далоуп. Ҭаацәароуп, џьапуаа дрымоуп. Сара Амҷаа сырҭацоуп. Шәԥыхьӡ быжьла ҳаҳәа. Сара исыхьӡуп Амҷыԥҳа Анета. Баб ихьӡ? Саб ихьӡ Алықьса ҳәа иарҳәон. Ихьӡын, аха Тоти ҳәа иарҳәон. Иԥсҭазаара Џьынџьтәылатә еибашьрааны, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Ааи. Дҭахеит. Сара салгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых афакультет, уажәы иахьатәи аамҭазы аус зуеит Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 7 аҿы. Рҵаҩыс. Рҵаҩыс, ааи, аҭоурых рысҭоит. Абри аҭоурых анышәҳәо, аԥсуа ҭоурых анрызнабго, абри агәараҭа ҭбаа, Коӷониаа ргәараҭа рҭоурых зныкыр еиҭабҳәахьоу? Аиашазы, убри, нас, ахатәы ҭоурых азыҳәан хәыҷык иԥхасшьоит, убри, нас, аӡәы изнагар, нас, сацәыԥхашьоит ҳәагь уҳәар ауеит, сыздырам, аха, ну, убыс Аха иуҳәаша ыҟоуп. Аха иуҳәашоуп, аиеи, хымԥада. Иаҳҳәап, уажәы убри аурок аҟны бгыланы, абри са сызхылҵыз Коӷониаа рыҩнаҭа абас иҟан ҳәа бҳәозар, ҩажәак рыла ибҳәар ибылшои? Исҳәарц исылшон, нас, уалашьцалашхоит сара, сабду, нас, иганахьала абри аҭаацәара ду ахьҳамоу, урылаҽхәартә еиԥш, нас, убыс сыҟоуп, аиашьцәа роума, аиаҳәшьцәа роума ирацәаны исымоуп, убри ала сгәы шьҭнахуеит даара. Ибзиоуп, бсироуп, даара бсироуп. Абра баб игәараҭаҟны банаауа бара бзыҳәан иаҵанакуеи? Ара санааиуа, ажәытәрагь сгәалашәоит, аҿатәрагь сгәалашәоит, ҳхәыҷра зегьы ҳаҩны ҳанынкашәа ҳахьааӡаз ҳашҭа дууп. Ара са сзын ԥсҭазаароуп. Ара сааин санцо, сҭәуп, сҭәуп, сыԥхоуп. Шәхы шәыхшара ҳшәырдыр. Хшара ҩыџьа аӡӷабцәеи ҷкәынки сымоуп. Ҩыџьа аӡӷабцәа хаҵа ицахьеит, егьи иахьа уаҵәы игәы иҭоуп, аиҵбы аҷкәын. Аиеи. Иаҳдырып шәара шәыхьӡ шәыжәла. Сара Фатима Коӷониаԥҳа соуп, Славик иӡӷаб. Иӡӷаб. Аҵара салгахьеит, хаҵа сцахьеит, Украина сыҟан сааит. Уажәы ааскьа хәыҷы дсымоуп. Ахшара бымоуп, аӡӷаб аӡәы. Ибзиоуп. Уара ухы ҳардыр? Азамаҭ Коӷониа. Узԥада? Славик Коӷониа иԥа, Ҷаӷьыц Коӷониа имоҭа. Ҷаӷьыц Коӷониа имоҭа. Уи уа уахыҽхәан иуҳәаратәы иҟоуп, са издыруеит ари закәытә шьҭроу шәымоу. Уара узҿи? Ҵара уҵои? Сара ҵара салгахьеит, аргыларатә, строительство аганахьала салгеит, аколлеџь салгеит Аҟәатәи. Иахьала аусурҭа аԥшаара цәгьоуп, аха ашьҭоуп. Уҭаацәараӡам макьана? Ааи, макьана сҭаацәараӡам. Анасыԥ бзиа Анцәа иузааигаат. Ибзиоуп, Славик, абас уара ухшара уманы, умоҭацәа уманы, абра уаб игәараҭахь уанааиуа узиаҵанакуеи? Ара сицааӡеит, ароуп, ароуп ҳахьиз, ҳахьааӡаз. Иахьа Аҟәа сыҟоуп, аха все равно абра сгәы иҭоуп, есымша егьаҟами. Снеиндаз, ҳахьиз, ҳахьааӡаз, ҳаҩн ду, сашьеиҵбы уа дыҟоуп, аха все равно аибабара Анцәа иҳаиҭаат ҳәа абас. Абас уҳәоит. Абас ҳгәаҟуеит. Аиеи, шәаб игәараҭа ԥхыӡ ианыжәбо ыҟоума? Ишԥаҟам бара? Агәыбылра шәзацума? Агәыбылра сгәы иҭажьуп уа. Дуаҩык ахәыҷқәа сымоуп, аҷкәынцәа ҩыџьеи аӡӷаби. Аҷкәын еиҳабы Урыстәыла дыҟоуп, аус иуеит. Ихьӡуи? Аслан ихьӡуп. Аслан Коӷониа. Ҳаиқәгәыӷыртә дыҟоуп, егьуп, нас дааҳадсылоит, егьуп, зны-зынла ус аҵара далгахьоума? Аҵара акоммерсиа даҿуп, убрахь дыҟоуп, бзиоуп, даараӡа ҷыгәӡа дыҟоуп. Егьи еиҵбы Аҟәа дҭоуп, экономический, экономика и право ҳәа иҟоуп. Аа, ара дыҟоуп, аҳа, уи уажәы избо. Аԥшьбатәи акурс аҿы дтәоуп. Ԥҳәыс бзиа димоуп, жьиԥҳа дҳамоуп, аҭаца хҩык ахәыҷқәа ҳамоуп, амоҭацәа. Иссируп, иссируп. Уӡӷаб дабаҟоу? Аӡӷаб ара дыҟоуп, ара Селма ара дыҟоуп. Иулиа, иаҵанакуеи бара абас еиԥш ҳаҭыр дуӡӡа зқәу Коӷониаа ргәараҭаҿы ҭацас бахьыҟоу ба бзыҳәан? Ҳақ ԥхықәроума? Ҳақ ԥхықәра дууп иаҵанакуа. Бара бхаҭа бзылгахьеи? Сара афилологиа факультет аԥсуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Уара ухаҭа аҵара уалга? Саргьы атехникум салгахьеит, аха уи ԥыҭк аус зуит, нас 40 шықәса ҵуеит амашьынаҿ аус зуеижьҭеи. Амашьынарныҟәцаҩыс ҳаус 40 шықәса ҵуеит. Ибзиоуп, иҵегь ҳаицәажәап, абра бацалацәа быӡбахә рҳәон, даара лџьабаа ҳадуп ҳәа. Агәараҭа ҭбаа амаҵура цәгьазар акәхап? Изласылшо ала уахь саҿуп. Бара быбзиа, иԥҳа, баб ҳара даара иааигәаны даҳдыруан, аҩнаҭа ду иааӡаз, аҩнаҭа бзиа аҟны бырҭацоуп. 18 шықәса схыҵуан абра санныҩнагалаз. Исылшо ала даргьы ҭаацәа ду срыланагалеит, ҭаацәа бзиа, ҭаацәа еиқәшәа срыдыркылеит. Уажәы иаҳҳәап, иаалыԥхуазар, ара акәу, Гәаланӡиаа рыҩнаҭа акәу? Гәаланӡиаа зымҩоуп, ара ауп, шьурҭ снеихьоума џьара. Ус акәзар, абри аара иссируп абри аҩнаҭа, ибзиоуп. Ари шәыҷкәын аиҳаб иоума? Агәыбжьанытәуп. Ухы ҳардыр, ухьӡ, ужәла ҳаҳә. Алхас сыхьӡуп, Скәаӷәаниоуп. Раԥхьа сынхоит, абарҭ ҩыџьа-хҩык ахәыҷқәа срабуп. Хҩык ахәыҷқәа урабуп, молодец, аферым уара, аферым. Узҿу, унапы злаку, аҵара уалгахьоу? Аҵара сҭоуп. Иарбан? Аҟәа, экономический. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Иарбан курсу, уабанӡанеихьеи? Аԥшьбатәи. Аԥшьба аҟынтәи. Уԥшәма ԥҳәыс лыхьӡу, илыжәлои? Сыԥшәма Асҭанда лыхьӡуп. Жьиԥҳауп. Жьиԥҳауп. Дыҟаӡам да иахьа? Иахьа дақәымшәаӡеит. Аиҵбы длымазар акәхап, ус аума? Аиҵбара дыҟоуп, аиҵбара дыҟоуп. Быхьӡуи? Софиа быхьӡуп. Дыԥхашьоит уи иахьа. Аҳа, ибзиоуп. Иаҵанакуеи абри уара уаб игәараҭа ду, уабду игәараҭа ду абра уанааиуа? Рхаҵкы сцааит, сашьцәа, сабидацәа, саб иашьцәа анааиуа, зегьы-зегьы сеидру ҳалшо ала ҳарԥылоит, даргьы ирылшо ала акгьы ҳагдырхаӡом, убыс бзиа иҳабабаны, ҭаацәак еиԥш пату еиқәҵаны убыс ҳаҟоуп. Быхьӡ, быжәла ҳаҳә. Сара Коӷониа Селма сыхьӡуп. Бзылгахьеи? Аҭоурых факультет салгахьеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарра. Џьаракыр аус буама? Уажәы мамоу, аҩны сыҟоуп. Аҩны быҟоуп, бҭаацәараӡам макьана? Мамоу. Аишьцәа, аиҳәшьцәа шәыжәҩахыр зеиԥшрои, шәышԥеидгылои, шәышԥеицхраауеи? Ҳаибамбар ҟалаӡом мчыбжьык абжьара. Еибамбашьа ҳамаӡам, ма ҳаибабароуп, ма ҳаибаԥшаауеит. Абас урҭ аныҳам, иарбан ԥсҭазаароу нас? Аиҵбацәа рхала инхоит, аха ҳара макьана убыс ҳааӡоуп, ҳаби ҳани ҳрааӡеит. Изакәызаалакгьы ак сыгхам, дара акрыгхам, иҳамоу ахәыҷы ҳшоит макьана, абас нас ауаа ҳреиӷьны ҳаам, аха иҳамоу аӡәы итәы ҳашьҭам, ҳхатә-џьабаала иҟаҳҵо ала, абас ҳаиханы ҳааиуеит, Екатерина Седровна. Венера, уажәраанӡа башьцәа, баҳәшьцәа, башьеиԥацәа, башьеиԥҳацәа ирҳәоз уи акәын, еиҳарак аҭацацәагьы бара еидызкыло, аҩнаҭа еидызкыло, гәыцәс ирымоу боуп ҳәа. Ибылазҵои, ибылзыршои, ибызҭои абри аҩыза амч? Сара, нас, урҭ роуп, уаҳа исымагәышьада? Сашьцәеи саҳәшьцәеи ирхылҵызеи, ҳаибамбар ԥсыхәа амаӡам. Ҳхәыҷны ҳҩагылозар аахыс ус иҳааӡоуп. Ус шәааӡоуп, шәани шәаби ус Убасала, убасала ҳааӡоуп. Ҳара ҳан убриаҟара дыԥҳәыс бзиан, уажә исҳәар уи акраҵанакуеит, аха убриаҟара дыԥҳәыс бзиан, агәылара акыр ҟалама, еишьара акыр ҟалама, џьара ак нагатәума, ак аагатәума, иахәҭаз лҭиуан, лхәыҷқәа каԥсан дунеихаан ашҭа дҭыҵӡомызт. Шәара шәаҳәшьеиҳаб Мадужьна лакәын. Ԥиԥиа дырҭацан. Абри лыӡбахә шәҳәар сҭахуп. Мадужьна Ԥиԥиа Вахтанг ран лакәын. Абри убриаҟара дыбзиан, далгеит аҵара. Абра Аҟәатәи аҵаҩратә институт далгеит. Данаалга, нас хаҵа дыргеит. Ҭаацәара далалеит. Ҭаацәара дцеит, хаҵа дыргеит Тҟәарчал. Тҟәарчал аус луан 52 шықәса. Рҵаҩыс. Рҵаҩыс аус луан. Пятая средняя школа. Ахәбатәи абжьаратә школ аҟны, абжьаратә школ аҟны аус луан. Алықьса иӡбахә ануҳәо, иаразнак уҿаԥхьа иаагылоит иқәыԥшу ҷкәынак, аурыла уамак дыҟамкәан, аха амцеиԥш еибакны иҟаз ауаҩы ихаҿсахьа уҿаԥхьа иаақәгылоит. Избанзар, иара даныхәыҷыз инаркынгьы ҳара ҳҭаацәараҿы, аишьцәа, аиҳәшьцәа ҳҭаацәараҿы иара есымша абас акы алхны игәеиҭон, акы алхны акы еибиҭон, акы еимихуан, абас, абас хазы дыхәмаруазаргьы хазы дыхәмаруан, избанзар, убас ҟазшьас иман иара. Уара иҟоуҵозеи анаҳҳәалак, уара саргьы акы саҿуп, шәысԥырхагамхан иҳәон. Аҵыхәтәаны абжьаратә школ далгеит Аҟәатәи аинтернат аҿы. Абра даналга, дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Абраҟа курск аҿы аҵара иҵахьан, ус Москва ҩыза ҷкәынак диԥшаан, абарҭ еибадырын, убыс иабжьеигеит. Уаала, абри сара аҵара ахьысҵо, абра аҵара уҭалартә ари аҭагылазаашьа ыҟоуп ани иҳәан, дцеит Москва. Москва авиациатә институт, абра МАИ ҳәа ахьӡуп иара, иахьагьы аус ауеит уи, ҵараиурҭа дууп. Абраҟа дҭалеит, дҭалеит, убри иҵара раԥхьатәи амш инаркны иара аҭаларагьы, иара уи ацхыраарақәа шыҟоу иҟамызт усҟан, аха иара идыррала дҭалеит. Ҳара иахьа ҳазҭоу Кәтол ақыҭа Ахыуаа рҳаблаҿы Коӷониаа ргәараҭа аныҳәаҩ ихы адиныҳәаларатә иҟоу гәараҭоуп. Абра дырраҭарак иалагӡан, арҭ аҭаацәара зегьы рхы-рҵыхәа инҭырҳәцааны аԥсуа телехәаԥшцәа ишәҳарбартә еиԥш, аҭагылазаашьа уадаҩуп, избан акәзар, ари ҭоурых дууп, аӡәы иҭоурых сааҭк иҭаӡарым, ҭаацәа дук рҭоурых сааҭк иҭагӡаны аҳәара шыуадаҩугьы. Ҳдырраҭара хыркәшо, Иура, иаҳа шәара шәышҟа сызхьаԥшуа, шәара аҭаацәа арԥарацәа рыԥхьагыла, нас Кәтол ақыҭа хадара азҭахьаз злауакәу ала, ҳажәлар рахь иузеиӷьашьара, ирыдукыло ҳмилаҭ, иадукыло Аԥсны, ирыдукыло абри Коӷониаа шәашҭа шәара шәгәараҭа. Абзиара бзыҟалааит, ииаша азыҳәаны, ажәлар иахьа Аԥсны иқәынхо ҳаԥсуа жәлар даараӡа аџьабаа дуӡӡа рбеит, даараӡа аџьабаа дуӡӡа рхыргеит. Аха убри аџьабаақәа, егьи иҳацәцаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, арҭ зегьы-зегьы ртәы аҳәара цәгьоуп, ҳәарас иаҭахуи? Аха сара исҳәарц исҭаху убриоуп, рџьабаа мыӡит. Ашьа казҭәаз ршьа баша икарымҭәеит. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ҳауит, азхаҵара ҳауит, аԥсҭазаараҿы узеигәырӷьаша рацәаӡаны иҟоуп иахьа. Ҳҳәынҭқарцәа иаҳхагылоу русура ахьхьаҳәа ицоит, ирыҵагыланы инеиуа зегьы еилыркаауеит, ирԥылоит, ирыхәҭоу рарҳәоит, зҳәаз еиԥш ари ас еиԥш агәра хаҵарыла аиниара уи ус имарианы изыҟалаӡом. Абри зегьы аҟазшьа ҷыдарақәа аҭахуп, абри зегьы ауаҩы иеилкаара аҭахуп. Сара хаҭала иахьа сахьахәаԥшуа, ҳаԥхьаҟа даараӡа абри, ишԥасҳәари, ашьхымӡа иҭәны уаҳа аҵх агарҭа рымамкәа, ашьхыцқәа аныҟало еиԥш, убыс иҭәны иҟало ҳәынҭқаррахоит ари. Ари аҩыза аԥсҭазаара ҟамлацызт сара схаан аахыс. Уажә иҟалаз аԥсҭазаара, убри наҳгӡартәы, убри наӡартәы, ҳәынҭқаррагьы ҳагымхо, убырҭгьы Анцәа иҳагумырхан, Анцәа ҳазшаз суҳәоит, Анцәа дыҟоуп, сикәыхшоуп. Иҭабуп, даараӡа иҭабуп, иҭабуп ишәҳәарц ишәҭаху, ҳажәа хыркәшамҭа азыҳәаны. Исҳәарц исҭахуи, Катиа, абзиара сҳәар сҭахуп, срықәныҳәар сҭахуп ажәлар, ҳаибашьцәа, аҷкәынцәа, абарҭ аинвалидцәа, зхы иамыхәо абас иҟақәоу, убырҭ рџьабаа мыӡуа, убырҭ ашьа карҭәаз бзабаан ирԥыло, рхазыршҭыша абзиарақәа зегьы. Анцәа иҟаиҵааит. Иаҳа аҩбатәи абиԥара рахьынтәигьы аӡәы акы шәҳәар сҭахуп. Абас еиԥш аԥсуа гәараҭақәа ҭбаахарц азыҳәан узеиӷьашьара ибзиоума, ицәгьоума, иуҳәарц иуҭаху? Уи ҳәарада, уи ибзиоуп. Иара убыс сабду иҵакыра абра исывагылоу саб иашьцәеи, иаҳәшьцәеи, сашьцәеи, даараӡа уи агәдуроуп. Аԥсны иахьаҵанакуа зегьы абас идуны, ималны иҟалартә еиԥш, Анцәа сиҳәоит сара. Анцәа иҳәаат, Анцәа иҳәаат. Ҳажәа хыркәшамҭа азыҳәан ҳажәлар рахь иуҳәарц иуҭаху? Ажәлар рахь исҳәарц исҭаху убриоуп, иҿиаат, аиаша азыҳәаны. Аџьабаа иацәыԥхамшьаат, ирацәаны ахшара рааӡаат. Убысҟаноуп ҳҳәынҭқаррагьы, ҳаԥсынрагьы иӷәӷәаӡаны ианыҟало. Аӡәык-ҩыџьак акәӡам, 10-ҩык ҳа ҳрааӡеит ҳани ҳаби. 10-ҩык рҭыԥан 70, 75-ҩык рҟынӡа ҳҵакыра наӡоит. Абас абри иаҿыԥшны, ианцәа суҳәоит абри ҟарҵарц зегьы. Анцәа иҳәаат, Анцәа иҳәаат, ишәҳәои? Исҳәо, Аԥсны зхы ақәызҵаз, иаҳцәҭахаз рахраҭ бзиахааит, рыцҳа. Аԥсны ашьапы иқәдыргылеит, дара абаҟоу иаажит, аха иаҳхамышҭуа Анцәа ҳҟаиҵаат. Иаагаз Аԥсынра гәырӷьо иччо ами, ҳманшәалахо Анцәа ҳҟаиҵаат. Аилибакаара Анцәа иҳаиҭааит, самое главное. Иҭабуп, иҭабуп. Ахацәа ражәа анаҳҳәа, ибзиоуп, аҩбатәи абиԥара иҵегьы ҳажәлар рахь иуҳәарц иуҭаху. Ҳажәлар рзеиӷьашьарц исҭаху убри ауп. Ҳара ҳабдуцәеи урҭ рабдуцәеи зқәымгәыӷуаз иахьа азхаҵара ҳамоуп. Аԥсҭазаара есымшагьы ицәгьоуп иара, аха хар ҳамамкәа ҳаҟоуп аԥсуаа зегьы. Ари нахысгьы ҳгәырӷьо, ҳаччо, иара Аԥсны хәыҷуп, аха агәы ҭбааны ишыҟоу еиԥш, убыс дасу ауаҩы игәы ҭбааны, дасу иҩыза иқәла даниԥыло, илаччо, дилаҭаԥшуа убыс аамҭа ҟаларц сҭахуп. Анцәа иҳәаат, даараӡа ибзиоуп. Абра аҿар игылоу акыр ҳашәҳәар шәҭахума? Уара уҟынӡа ҳнеипи, ҳажәлар урықәныҳәа. Зегьы-зегь рхаҵкы сцаат, абраҵәҟьа иаагыло смамиди саб иашьцәа ирхылҵыз, иҵегь ацла ашҭа ҭәуа убри аԥсҭазаара Анцәа иаиҵаат. Аԥсынра, Аԥсны ашҭа иқәынхо зегьы-зегь дызмилаҭзаалакгьы гәыкала Аԥсны пату ақәызҵо Анцәа иагимырхаат, абас аџьа ҳабду ишьҭра шоу еиԥш, иацларада иагымхо убри алшара Анцәа иаиҵаат, иҳацәцахьоу уахь иҟоу алхымзаат, абра ҳашьеиҳабгьы дҳацәцахьеит. ҩыџьа-хҩык аишьцәа ҳатәхахьеит, урҭгьы азгьы урҭ рхылт, зегьы-зегьы амҩаҵаа рацәахон, иахьа иҳагугьы ауп. Сашьа еиҳабгьы даҟаӡам, са зеиԥш. Иҭабуп, иҭабуп, даараӡа, даараӡа шәажәа бзиоуп, шәажәа ԥхылдоуп, Коӷониаа дуқәа ҳәа шырҳәо еиԥш, убыс еиԥш шәыҟоуп, ԥхьаҟагьы убыс аизҳарақәа Анцәа шәиҭалааит, азеиӷьашьара ҳасабала иаҳагьы шәеиҳабуп, ишәҳәарц ишәҭаху. Исҳәарц исҭаху убри ауп, иахьа аҩыза ауаҩы, аамҭа адунеихаангьы ҳара аԥсуаа ҳақәымшәаӡацызт. Ҳхы ҳақәиҭны, ҳәынҭқарра ҳәаны шәыргыл ҳәаны, абри аҩыза аҳәынҭқар дуӡӡацәа ҳавагыланы, иҳарҳәо, уаҩҵас ҳахәаԥшны, ҳмаашьакәан, ҳамтәакәан, Шьыжьымҭан ҳгылан ахәылбыҽханӡа ухазыҳәан иҟауҵаз, унап иуҟьаз уара ухазыҳәаны уара убеиахоит. Ииашоуп, ииашоуп, даараӡа ибзиоуп. Аиеи, аџьыба сҭалом, агьи иарбану ами ауаҩы, агәылаҵәҟьагьы ибжьы гар ацхыраара иҭахызар, са исҭахызар, ҳаибадыруеит. Аамҭа, иаҳа иахьа ҳнамҭаргьы, уаҵәы ҳнапы ҳҟьар, ҳбеиахоит. Ҳбеиахоит, хымԥада. Аԥсны аҳәынҭқарра абри, кувет аҵкыс, ҩынтә ҳаиҳаны ҳаҟоуп, зегь ҳанеидгыла, кувет акәым, Америкагь ҳаԥасуеит. Анцәа иҳәаат, Америка ҳаԥысуа, Аиеи. аҩбатәи абиԥара ҳәа иҟоу, ирауҳәо ҳажәлар зеиӷьашьарас иҟоуҵо, Абри агәараҭа азыҳәангьы иуҳәо. Сара ҳажәлар рзеиӷьасшьарц исҭаху убри ауп, еибашьра ҟамло, Анцәа иҟаҵа, еибашьраан са сықәра маҷын схәыҷын, аха сашьцәа еиҳабацәа, ҳгәылацәа, ҳаб иашьцәа ирхыргаз, сгәалашәоит, убри аҩыза еибашьра Анцәа иҟамҵан. Егьыс Аԥсынтәыла, зхы иахәо изын, ауаҩы изын, зегьы-зегьы ауп. Ухы Зегьы. уанахәа, Аԥсны аиҳабыра ааигәыцхраауеит, зегьы-зегьы уцхраауеит, егьыс са сганахьала сашьцәа еиҳабацәа агород аҿы инхоит, сақыҭараҿ сынхоит, ухы уанахәо иахьатәи аамҭала ухы ныҟәугартә еиԥш аусловиақәа зегьы-зегьы, Аҭагылазаашьа умоуп. аҭагылазаашьақәа зегьы-зегьы ауп. Даараӡа акраҵанакуеит абас еиԥш агәараҭа ҭбаа, ашьаҟа иацызҵо, адацқәа ирыцызҵо, абра ақыҭаҟны анхара-анҵыра ҟаҵаны, абас еиԥш иахьацуҵо. Иахьа гәазҳара дуӡӡа ҳауеит ҳара ҳахьыҟоу Коӷониаа шәыҩнаҭаҟны, ешьала, еиҳәшьала шәыжәҩахыр еиԥкамзааит. Абас еиԥш иҟоу аихьӡарақәа есымша ҩнаҭацыԥхьаӡа иҟалеит ҳәа рҳәо, 10-ҩык ахшара абра аҩнаҭаҟны изызҳауаз, иахьа 70-ҩык инарзынаԥшуа, абиԥара шәыҟоуп. Ари еиҳау ҳамҭоуп. Абас еиԥш иҟоу аизҳарақәа Аԥсны иагымзааит. Аҵыхәтәан ҳара ҳаицәажәара хҳаркәшап шәаҳәарыла, кәашарыла.